night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Porque é bem cedinho. E aqui hoje o tempo tá bem nublado. Não sei como vocês podem ver no tempo, tá escuro, ó. Tá bem nublado hoje aqui. Acredito que vai chover já por cá. A chuvinha retornou de novo aqui. Ontem mesmo choveu de madrugada, porque hoje amanheceu bem molhadinho o chão, acredito que choveu. Eu só não ouvi, né? Porque do jeito que eu deitei, eu fiquei. Empacotei, eu tava bem cansada. Então eu deitei, eu dormi bem, graças a Deus, porque já é de manhã, né? Vou estar gravando mais um videozinho com vocês. Vou estar organizando minha casa e vou estar ali limpando minha geladeira também, que tá uma bagunça. Minha geladeira tá muito suja, muito nojenta. Então eu coloquei ela para descongelar ontem e hoje vou estar limpando ela aqui, compartilhando tudo com vocês. Vou estar mostrando para vocês como que tá o tempinho aqui hoje. Aquele tempinho maravilhoso, bem gostoso mesmo, bem fresquinho. Bem calmo, né? Aquele tempinho assim bom de tomar aquele cafezinho. Já estou passando ali um cafezinho também, já pra mim tá tomando aqui pra tá esquentando. Tá fazendo um pouquinho de frio aqui hoje. Tá aquele tempinho nublado, vocês veem que tá bem escuro. Tô até com a luz acesa ali da cozinha ali porque senão fica muito escuro, porque o tempo tá escuro, né? Então hoje já é bem cedo, já acordei bem cedinho, já pra mim tá gravando esse vlogzinho aqui com vocês, tá bom? Então, sem mais enrolação, bora lá, né? Tô até com a cara inchada ainda, que eu acabei de acordar e já tô aqui gravando esse vlog com vocês. Olha aí, ó, pra vocês verem, ó, como tá o tempo, ó. Tá vendo? Ó, o tanto de nuvem lá. Vai cair chuva por cá já, ó. Já até garoiando já aquela sereninha, começando a querer dar aquela garoinha. Olha aí, ó. Tá vendo? Nossa, muito bom. Eu amo esse tempinho de chuva, eu gosto de chuva, viu? Então por cá vai cair a água já, ó. A chuva. Já tô por cá com a minha aguinha do café no fogo. Vou estar fazendo um cafezinho pra modo de eu poder limpar minha geladeira. Vou limpar logo ela pra depois eu limpar os outros cantos. Vou deixar ela limpinha porque ficar sem água gelada não dá não. Eu vou estar limpando ela logo. Já vou estar compartilhando com vocês e vou estar fazendo meu cafezinho aqui também. Porque é bem cedinho, não é nem 7 horas ainda, são 6h51. Eu já tô aqui firme e forte, meu povo. E ó, olha aí a sujeira, tá vendo? Tá muito suja. Vou estar lavando com bucha mesmo. Eu gosto de jogar aqui boa, só que como eu tô sem, olha aí, tá bem suja ela. Muito suja. Aí eu descongelei ela ontem à noite, aí quando eu tô sem quibo, eu gosto de deixar ela de molho na quibo, fica branquinha. Aí vou estar lavando só com sabão de líquido, aquele de álcool que minha cunhada fez. Nela, vou estar passando nela, porque ele é forte, também limpa, né? Mas tá assim, ó, tá bem suja, olha só os cantinhos ali, ó, tá vendo? Bem grudado, tá bem nojenta ela. Aí vou estar lavando com ele e vou estar jogando água mesmo. Jogando aquela água mesmo pra tá lavando. O congelador tá bem sujo. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would.
not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. But we can do nothing at all. So what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You
say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. And então, meninas, olha aí a geladeira limpinha. Ficou tudo bem limpinho. Essas manchinhas amarelas já é dela mesmo, que ela é bem antiguinha. Aí já não sai mais, já impregnou já. Mas ficou tudo limpinho. Agora eu vou estar colocando aqui as grades, né? A cestinha dela também tá bem quebradinha, mas eu não vou jogar fora não, vou deixar. Que ainda tá servindo ainda. Mas ficou toda limpinha aqui, ó. Tudo limpinho. Aí assim que eu terminar a geladeira ali, eu já vou aproveitar e limpar esse cômodo aqui que tá a geladeira. Vou estar limpando aquele armarinho ali também, tirando a poeira, que ele tá bem empoeirado também. Limpando aquele outro comprido e já limpando esse chão aqui já também. Já vou deixar essa parte aqui já limpinha da geladeira já também. Vou estar limpando ela por fora também e já deixando ela organizadinha, né? Então, bora lá. where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You
till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Então, meninas, por cá, armarinho limpinho. Troquei aqui o papelzinho, ó, vocês lembram que era rosa? Coloquei esse branco aqui agora, tava bem feinho. Limpei tudinho, tá tudo limpinho, graças a Deus aqui, ó, o armarinho. Limpei ali embaixo também, tirei toda a poeirinha. Limpei esse aqui também. Tá todo limpinho também, amarelinho assim, porque já a cor dele mesmo. Armário todo limpinho. Lavei o chão, esfreguei com vassoura. Lavei ali, ó, debaixo daquela geladeira, tava bem sujo. A geladeira também ficou limpinha, por dentro, por fora. Então ficou assim um resultado, tudo limpinho, graças a Deus. Tudo organizadinho. Então, meninas, já por cá, ó, tomando aquele cafezinho pra despertar, né, o cansaço. Já vim aqui finalizar o videozinho com vocês. Espero muito de coração que vocês estejam gostado. Se gostou, regaça o dedinho no like, né, pra estar ajudando aqui. Compartilhando o vídeo também com seus coleguinhas, familiares, seus amigos. Deixando também o teu comentário, tá bom? O comentário de vocês nos motiva bastante aqui. Amo responder o comentário de vocês. Não esquece de deixar o comentário de vocês, tá bom? E a curtida de vocês aqui. Então, graças a Deus, finalizei aquele cômodo ali. Tem hora que eu acho bem mais melhor tá faxinando de cômodo por cômodo, porque fica bem mais limpinho. E minha geladeira tava precisando bastante mesmo, como vocês viram no vídeo. Tava bem nojenta mesmo, nojenta. Mas graças a Deus consegui finalizar aqui. E agora aqui vim finalizar o videozinho com vocês. Ficam todos com Deus. Beijo no coração. Fui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!